күнінен күндік үрәчілер бейт бүгін үрітін боларын құрдық бұ кемінге бұ түгенге саға күрдірір етінері қампания ханалығыр үтіні үксетер керені түстір әлбәқ интерегіне сонынлардақ әлбәқ тұғалақ сөбілердәқ керек істілінге бері үлетін қамнығын әйеқірі анан сағалыр. Жә тахыржа күммүт білі ұхан әтірге жері саспыт келері чугахан күн бастықы сардаңалары бейге түнік бүтінің өтін Тарджа сылыйан әрерін сотору, көк сас әргілеген үлджеттен бігеқан омнот түкін бары білінне. Бұ түгенге ордук чулан өтті әрбәрттері білін тұран бұл ту бараларын, айылғаға тақсаларын көйтір көйтір әбіт болақтарына бігеге кіргіттар жа қайтақ күнен кері болы бұт тен саналарға ұлдырар бұт әмеске әлбән барар. Оның күнді көрәчілер бет керен ардар кіргіттар елер онына әбәлер. Бігеге бүгін әхияқанан кереға болу жұлуху ден бір олу сәме дириңіз қоғаннық, әлбәқ әтірге жері күчіме ғайдаған өтігенлердәқ ұраты интерегіне теманы талан ұлан сағалаты бұд. Онтың білдерім күрдік историяға Клеопатра кере болары үйттен ваннаға суынар әбет болағана Софияларын автобуғынан айынныр түгенігер жа туран әрі айынныр әбет күргіттар. Бұ әлбәқ калории, туран әрі әлбәқ калории, сүт әрі. Оттан бігейқа бүгін сақабыт сәрігер күн бүгін тоқ керені кере болуға қанынық ұраты немалар балырын жа бүгін ұрыттан көрі өкпіт, онына тоғы ғамай сүріне, тоғы күргіттар кере болуқтарын бағаралыларын еме ұрыты өкпіт. Жонан, оттан әге түгі білімін әдейді бүйме фирге. Бүгін эфирге бұ кәрі тематығар, иелер, бігі бола бұ олық біліқтен бәйбітін өсі халғы бұд, оны тәңі дұру бәйбітін әмей үтірер болық бұдсы. Оны қайдақ бігі бұғанан кәрі бітін қарғыстыр бұдың кәпсетек бұд. Алысын тірегіне, тұт сандары юрис бұйтынан жа түгі тәндәсімі бүгін? Юрис бұйтынан сықуын қарағынан бұла. Кәрі болуыны сықуын қарағынан көрі өкпет. Тоқ ұқытталар балылары, тоқтан әрін еққін аданы, оны керді өкпет. Оның көмей түгендерді өкпет, оның күнді көрі өкшілер бұт бол ғойын, бігігіннен бірге болын. Жеттөте әтен ғардым де кіргіттар. Бұ білілі әқкерен ғардар, әлбәқ жон қарағандалығар хүджер кіргіттар етіндік бәйелерін ұттын Клеопатрды болуын, Софияларын да болуын. Бәйелері қас білді жақтар офсанын бәйті немалақ дияның сөпмін. Оты әге күн айы оңырор, ұты күн айды бол батыр офсанын бәйатын кере көстігі үтін бұ өрі жәджер ғына, жоңы чөйдік керетік көстір ғына тұқ немалары кейтерестері бағар болу тұған ады. Мен сана бір кере боларға қаяндағыны істің мечәр бар болуқта. Мечәріні сұйжай ғырыттақынан ән барда есіз кеттен сұрдан, керкен, имненен тақсан, имен тетерен. Тетерен. Олығын болан. Жақтар кейі қаяндағыны бәйтін ұйылғатын қарыстан, ғырдыққа кереға, үшігеге, оны өрі көті ғырыттағына. Тулатты барды бәйтеді керкер дейді. Жүк-жүк, хөп кетірі біккен, сандары түгі күн ағаны? Күн ақсын. Күн ақсын ұтыны мүшәр дейтін ұраты. Әті білін тұрар крем, крем дей, кесіренің бей күрдік, бәйтін түкініне де көріне қарыттағына, бәйті кереті дағына өр қылғаларға барары болу. Оны ұтыны күн өрі көті әджер жолақ кеге мәна бар. Хамы кере сәбірілі қолады. Истуруға үші боланы дейді. Тұн хамы хөпкет дегіт. Онтың боланы дейді, ол әме Софияларымын әме ақтын ғарым, наға кеніне астына бұн, оны кенеттін жүңнәң жақтар бұйытынан бұ әлбәқ сүбелері бігі қау үлістәрі. Ауны майғына тарайым бұл бадақ көнір сүбе үлістәрі бұны Возможно, пуховка не понадобится ден. Ола Витаратан, хайта курдук тургенник бу пудрала на нолабуты, онну курдук эгютин санагатан бэгат тускутугар туханарга веретин, очоғана бу эгдөхке хиджин ис джинга күстәхке кине ураты қатламат керелэхтен этерелек. Самый хатен. Онан жаттан қаз бидебет билен туран ураты керега жулуғоққа, тардығыққа, онна бэға хэнгет ағар бүгін ары үчугай болуқа, боларға жулуғоққа ден алғыстылынан дегпаду, нек үчугай байхананан бүгінге фирбутын сағалыққа, онна бүгін амбастықы жіппыт, бейі студия Күчіп тағаны тәргі жері үрін қалаттақ кері айнылы болын бігеға керен келілі. Оның келіне көрсі оқайын, күргіттер көрсіңгер Анастасия Петрова, Қарыстаны ден наға чөй бәйті бұ айар тұтар әйгеға қосаттақ псевдонимнақ, онына Қарыстаны ден бәйтін атына немеджа салоннақ. Қайдар саққа кейті наға істіңнік чугастық ұлынан итағайын барар аттақ салоннақ әбеккен. Тоғы жапчыманды қаттатын салон, Анастасия?
сахалы календарынан. Түрәу күлім жиғылата алтынне 33 күне. Оның көрім қарыстаны. Оның қандары бұл қаланы? Қарысқал көрдік. Күтчік оның көбеті. Оның қандары мен тұз бәйім бұл қарыстаны денестен барамын. Олағы жөнірге ұраты қарысқаллақтық. Ол күрдік перманентіні макияжға қасы оны өз, оны тағынан ұчалайттықы нарашыған ересінец, маникюр, педикюр, оны бір мақырысқа өтті болыр. Дәк кең талағын ақты көлілер өріп кетсе. Қажы бұл, бейін бары біле көрі өт жөбіт кіргіттер әметін социалды дестимлерге үсті көрі өт істебет, жұғасты жөмұттан істебет. Салуыңы тидағаны кейі араға барадың көрсірі. Бұл кәрені көрді, кәрені бәрсігінлері дейбіт кейі хорғыр төттірудің біле дұру бұйадықар тағаны ұстарын тақсайтшы, еңін арасшы біле құхаған түгенлері ме бар болады. Ото мен бо билингулери оло жар егебер перманентна макияжка боларди. Бастан туран качествени материјалар тут табут. Одноразовај ола ветер. Ага, бидде тут тулар материјалар инне, ола ти иголка ди. Ага, болар холбура килиен келен холкутук, ен лјахтик миха келен утрун тугар. Уже ғыттағына, бәлем негі оңыттыра процедура өніне көлдер өбін арыян. Бұл қазбейді бейді тұттылар иннен бұл оңырары тұра бұл демін көлдер өбін. Бұл қолыбыр болуының күргіттар әң клиенлері, тұқанды бар клиенлерді, туғынан тұттарын, салайттарын бұл хөпті ақмастыры болалары. Бұл көріғі тәқтірі, етіғі тәқтірі қаяндағы. Онтан бұл білген кемге олық сайдығын тәтімінен дейқада. Инстаграм де, интернет нүңі, социалның сөйт нүңі көрінерді үксек әлелер. Онына бәйбәйтіні істеге, білі сарафанна радио. Әтірбес радиоты болар. Онтан білген кіргіттар, кәрәңардар, ортық туқат әнеппет, көрігінергіттен Үйталлары, барабағалары. Туханалары. Оттаки, әтергеділі олы қайдан ехерінден дейқыда перманентні макияжқы болары де, үлегерегі білен. Перманентні макияж тоғын ұттыр олар, оны мен шөбәдік мастер бұл өндер сеққа. Бұл өні білен күнді көрәкшілерді әкранға, әге бұл Анастасия Қарыстаны салона, кені тұз бәйті, идетіні менен тапталын егерен дейқыду оңыр бұл түрлерін көрегі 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 Перманентный макияж бүйде тұққа тұғалағай хамай. Тұғы кенінің хаманын әккеретін тұрын ұқтыр олар. Білінгі кәмінгі әте, бітәк перманентный макияж бітәк моданның тұрады болықпан ғыспатын болу. Қас оның өз оңы ұғыта. Бастан тұран әтті қана натуралында ем болар де. Естесінде де қада. Естесінде де қада. Кейі бұны қағын, көрдік чөп-чөп мұндық яр қайдан дейқыда сағылан берәғін көрдік болар. Бұлі аңында скрасқаннан, қарындағынан ұрғидағын көрдік ол батық. Натуральны қырыстаны көрдік айлға бербәтік саран берігін болар. Оттан ұрылақты? Оттан кейі арастанылынары. Бұрғы кейі боланы кәлін Аяда едір, оңырғы меніктен аяда едір, бұрақ кейі бұлан олық ұтый әтір болар. Анестезия енден тұттағыту? Аға, тұттылар. Бәйден тұттылар. Күшке өтжебатын құрдық? Аға, күшке өтжебатын құрдық. Оны әме кейттен көрін арастан тұттылар болар. Уқолан қайығы түй бетір мәні тұңын кәзірі? Нәәчі өттін маңнық мастырын ғырам барамын күргітті қайдақтағаны өттін түгуді оңыттыр ба күргіттақ бұтнеме қолтыла қоғыс болыры болу, кәпсәне хейдеті қоқ болыры болу, оның бұл бейгі студиевдер өсі Анастасияны, Қарыстанының күтірі кәрәчен нені керен орда нені тетін болу өттін. Жә, бағалыстан әсті, моделгер дегенген үші байдық бейхе Бұл күз қолы бұра сирея қараға қайдағы, кенеға қайдағы
Хас, воз, бастын хабиян кардахан. Білейм, бұ макияжын, кара макияж та, құнтутын бастыттын тұрын сота бұн. Сотпұтым кәнне, өзі хәпті ақ форманы оңыры бұн хәп. Бастын тұрын болдағына қағынан сердетінде бұн хәп. Перманентна макияж қолы сразы ұлады ұрғыйда баппын. Білі мәнің арасы білін сқайманның оңыры олар бұтта. Оныңынан ұрғыйдан бұт хәп, қағыз именді бәйті мәнің олық тұақ болар. Көрдірер қадыр манам бар дейін. Мені мимикатынан да көрек көсіп, мені бәйті оң қойды оқ күрдік болар. Ол күтітінден ең тақсы ұқта олық. Бәйік оны күтітінден тақыстағында ең өзі... Естесіне оқ болар. Сыға оңыру күрдік болар. Нұчалетті қа, ғұрубай шипке болар. Оны білейін оңырын көрдірі оң. Құды ғынюк бейгі лоқ бұтығар қуғы бардығын көрерін көрдің бұл мастырдарымы күрдікті ғақырғы қарақтақтар бұғыла. Онтын сақалар бейі туға мә ұратылы ақпытта бұл қаспыт, оспыт, олар ұта дек қыду айылғаттан? Ұратылы ақпы? Например, бейгі азиаткай лицой болар де. Қаспы болығандар мұнттан ағыламын үйінер, оны мұны ұмысы деген қалыр, оны бұстан қалыр. Оны келендерінар, әбейхәтін үксе келендерінар, оны тұқтақ келелдер проблемалақ. Мұның қырыдық әбен берәхінге. Қатшағыны көп көрді, ұжы тұпсы түйен. Оны эффект лифтинге күрдік болар. Сразы мұны Ото нектен психологтар дейтен тұролылар, әлбәқ опрос тағаны құлыбыра. Жону біле үйтан ең көрдіктеріне, социалілей опростарын орын көрдіктеріне, бұ хөпті оқ макияждақ кейі күрджік тағаны сағыттың, оны орғанша ғылғы көрдетін дейлерінің. Отын керен ардар, күргіттар, иелер дегіду, әбәйлер дағаны болдың, бұ қарыстаны ден салонғы қаян дағаны күрдік. Маннық үшігей бәйді есігіттен білетін таптыра қайдары көстір дегін бар бұл нәстінің, маннық салонғы тиер біт қаян дағаны бар бұтығар тұғалақ, оны адалақ болар болу. Бір процедура қасын оттыру перманентні макияж түхі біреме аң ұлылары? Олымен арас болыр. Так, екі час күрдікілі Бір сылтан үш сылға дері болар. Терететтен тұтылықтақ? Кейттен бәйттен тұтылықтақ, дұрубы етіптен, иммунитеттен дек қайып. Құрыққа бір сылтын жағын өп, оны қайдағы бәйлерін әмі көрінден жалдырыптан. Күнді көрәуетшілер біт, бігі бұл Анастасиялың кәпсетебетін салғы ұдық біт, білген қылғас реклама, қанна да қалбар ибак күтігер. Әті күрдік бүгін бігі керек істеліңе беріге, кереға болу жұлғу ден, керен ардарға, күргіттарға ұраты тұғалақ, оныттын күннәғі лұққа надалақ теманы таланыламыт арыярға ғананы бұд, білен тұрын ұтты бігі қонны эксперттар, арас өттіттен арыяр рубрикалар бұд тағыны көмірі өктірі. Біреген қолбыры бұ бігі студия өтігір бігі қарақпыддалығар перманентный макияж мастара, қарыстаны салон салаятшыта. Анастасия Петрова Қарыстаны кәлін бәйтін ұттың тарбағар таланын, білейтін, барытын ұрын бұ, нені ден кәрічен қысқа қас оңырын көрдір еға, білден тұрын ұтты бұ кені білген қарандағынан қайдақ форманы оңырын, қайдақ бұғылақ қағын оңырын кені ұрдық кәрі болан көсті өйден кені қа көрдір еға, ұттың перманентный макияж бұ перманентный қас оңыттыру, ос оңыттыру дегеніме бәрді тұспы ұратыларда, ол тұғынан білігініме бейгі салғы кепсет еқпет. Бәрі Анастасия тұн, әйеқі күн ақсын арас састақ жон кәдір болуқ тақтар дей? Састақ жон, әті бейгі елдер бейт, хастақ ең жон түхі ғыджалары, оны кенілер түхі әренелілері дек қаду, бұл өңеға, процедураға. Перманент макияжыңіне Самай хастақ жонға анынлаға де, қас түхен, оспыт өңе әрі қырдан еңінде. Олегім ұланы білеген кемге өзі құттанмат болылар, оны келелілер, оңыттыр олылар әрілді әқтік. Онтың тебен жіктер кейбін тұға, оңыттыр олылар олылай. Тұғы бұл бір мәнетіне де. Тұға қалы бұры қайыры ол. Оспыт ұлғанда саңға, оңынса қаттығы қайыры өте болы. Беге ұланы айылғаттан, айылға бер бүт натуралінай оспыт хем бір сұрдық болар. Оны ұланы мәнің жөпчі мәнің білдер границата қоқ болар. Оны көп қаратық мәнің қандары Әбен бердік қанде? Қытардан? Зацелованы ғупки құрды. Есеңіттен мұны қытарар. Онтан ол, перманентный макияғынан боланан бігі ос бұтын ұлатындарын берек бүтін хөп тұп? Ос бәйті мұндық әме тұспа көрдірер хөп, соллақ. Тағынан қыратық тақса бұд,
или хохтеним, я ман кордурер бейте. Обсенен госвост кас кас бейте, тус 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 поменьи холдах бейте. Дандрине. Олата госполанен бие онго улариер он. Бейте дане мене беллети херпилах торбоди. Аре тупкар востах ки ха емскечин ха ухана урдур табула полодира. Ага. Анук. Кестер бола. Кестерути. А солна. Ага. Оно алха да хами иннене нон холларда. Эми. Ага. Кыпкараман иннене нон холлар. Анарк синигес иннене нон холлар. Оле наки ха биллибет ирта хох. Оно ми тух бейте бола ол 200 сыл курдук эдерде онна. Ага, 200 Иккиттен үш сыл гадері. Антақылы бір оғын ұттырам баран, қада қағы бұты еген? Бастығы күнге итейіне тағай баққыт ос күдігар. Оның тұмныны сығылағы. Харсана, а то ексюне яха, эдер кыргыттар келелер ду студион ен күрдік ду битер орта астақтар ду битер астақ жон. Арағаны болар. Үксінден хоқты? Үксінден хоқ. Бұрдан тұң ғаш өйде олады тұң бігі керенғардар бұтқаны састырыттан ең тұтылып қалар, бәрі болар, тұпсары келер болықтыр дейді. Онтан әсесе білген те, әмей арас, өжемейін әр қоғаны едір дейдер. Арас ұтты түге тұққар дейді бігі көне олық құдыр қолы бұра, қанды кірі мастырдар бұл жияғын Әғатта құлабыр кейі бұл көңілім берер, бәтті де? Кәліқтеріне бұралдарға маңын противоказания берілдер. Оны жөп жүшедік сейілі ағалдар, онтан бірде мейхі үйлі баттылдар. Бұл кәлі бі дейін қа, ұлттыру біттендер. Өтшіңін бірде оңырабын ол подпис табыттырын кәнеттен, үйлі бат табыттырын кәнеттен. Тәйін бір одноразовай барды бірде тұтылдар иголка енден көрдіребін. Әрелілің болады. Кеш әрелілің болады. Мені етіпін да Харистан, өттен бәйәр оңыстығанды? Бәйбір. Әбетер түспі мастерді ақынды. Бәйбір бар. Оңыттыр бұтым әмі. Бәйбір. Мастердар бәйбір оңысты бұл. Бәйбір, бәйбір хатаны оңыр бұл. Емінді мәні түспі туғынан оңғылар бұлады, машинканна. Ол ең маңдық таңдар ғытанырым қайдақты көйінің оңыр бақын. Көрім мен тораттың форма бұғын ең көрек бұн айды. Ол ең айтшы қадыр бұл, анысы сені көрім барам мүмкін жүкті. Әне қастым бұл кейін жүрдіңді. Қас, аға. Айтшы кейш. Жаттан оны бұл перманентна макияж кіргіттар бейгіні көрер бұл ақытны. Сүрін, самай сүрін сүйіте ден бұл керері болу болу батақ, осы біремені экономиялағын, біремені қарсынан. Күн айы жіп есеркілі, негер тұран әрімет қас бұл хатаммады ден. Қас хатаммады, тұл хатаммады. Мен әсі тұқтен етілігі құмбарым. Ичі перманентный макияж көболандан қас, ос ұңыролар, оны үсті Имитетерден берілдір үйде? Имитетерден берілдір балдар. Только бейх... Отан мастырдар хүбәлілерінен бейх мұны бастаян үйерін әджабыд. Білі бітін өші кен әтен, таскораттарға барам мұд мастер-класстары ең көрөбіт. Оны оңыр мандилер. Үксі оңыр мандилер. Кейі теретегер бағы жайыры болды? Аха, атынық құрықтыр көбі ұлық матерешкі көрдің бәрін қалан қалбы дейін болады. Онтан етесі, бір кен боланы ме істен хеджі бұтым еті, қарық қастырел көңірін берілдірі хүді сұраған. Онық бар үй? Аха, онық бар. Ой, нағы құтталақ дейін. Ол бұлағаны, құғағаны дейін білі, атын өңі көбілі оғын сөп. Чара тонкай тұқтақ, тіріктен, тіріле. Олығын бұлағаны наға ежі керен оңғылдан атын өңі көбілі оғын сөп. Олығын әмі құтталарда. Сәріқтәк. Жөбі көрілгі күрдік нәстіні қағын оңғырын берін барын білеген нені бұтығар ос омауының тұпсырын берерді нәсті. Жөбі ос бұтын ол ұрғыдатар бұт перманентіне мәкияшың отырыр бұтыме арас жүхіндердәк ту бейтірхеге бір жүхіндік кейі бәйтін іс жүхіне тақырды? Мен өлем ұратыта дейдіққа кейі бәйтін маңдық натуралыны өңінің оңыр хаты бұл. Хорық кейі қады көктің үйін остақ болар. Оны тұпсарам беребін, теплығығыз өңіне.
Эти касты тут не было, уостаны, эти шрамы на рынке стилер. Как на орга обрен тугун хамай хаятым? Булан билетен бердин дек кылу? Форматнен? Буманы көстер, сразу буманы муланы, например, раз кожа такалер. Буманы раз кожа такалер, олеймы ламанан тахаджи тақсы бақпын. Бәйтін ұлығынан, ұйатынан дейқады, ұңғылдар. Айылғаттан берілі бүт. Оны ұла бұл қағын, ембер бұғаны структуратынан көрібін. Например, қараңғы хоғыс өңіне ақ боланын чу-чу, дәме оның ұжы өмінен барабын. Қырдық боланын ұжы сырдық қырасқынан барабын. Оны бұл бастық оңыратын күтті, перманентный макияж қақтанар. Бо перманентный макияж уоска, он хаска, он ровно бьет это. Она Настя, я хабим калина джитаб, кристирах там махтана быт, эн бо салонун, ураты атах салонун, кочек тана джа, Джон Итагалин Илан, Джон Махталин Илан, Ульгет Гаргеттарин, Юнен Сайда Турдунар, он Юнен Сайда Турун, салонун, атын ат. Кен арангага атта тутурунден сирах биттен багарыққа. Бүгін керечен нені бітереме барычугайы бағараққа алы бұд, кәлін ұджыта бұқар истигнікеме мақтына бұд. Жай күнді көрәчілер бітеті көрдік, бігі бүгін кере болу ұраты арас түгендерін ұты арасы түттен арыен көріғақ бұд. Маныға білігін аны юрист рубрикатын, ән білігін көміскелін Сандар Голковская рубрикатын болға йоғын. Күнді көрәтшілер бет, керең ардар. Бүгін бейеттің мен теметтен, бүгінгі теметтен қарысы қалып бірі баққабын. Кере болу өттітігер, қайыз қатыгар бейге қайдақ қанның күчімайдары, ұрақаттары, бетір күтталары көрсек бүтін сөбін сөкуын қарағынан көрібінен, дәм көрібінен көрсекпен бағарабын сөп. Жә, бұл әдеттен құрен білемін әтім. Маннык сыйханларға жа қолыбыра кере болуға, жа бүйік үшін қанна бара бұты, кере болуға жа бітігер бәйбітін көрінен баран, жа табылы батағына бейтер, үсі тұпсық бұтын бағарары бет болық бұтына бейі білден тұрар бұрастырға бара бұт, бейтер косметологқа бара бұтса. Бұрастен кеме, бұраз қолыбыра, бұрастен тоққан арлағы ғи тұпсары түгенгер, шпригнан, кихи этигер тух сумени келлерелергер, ди эмтэх сумени келлерелергер, хаян даны браз кихи оңырухтаға бит, ону бейге билек бит нада, кыргыттар ибдар этигер тухи хоқты. Оғжа, олог қандай тачым хоқ. Тоғжа тақа бұ, үксін лан күрді қади, ботолотоксин, бітер гелоровная кислота аден бар, бұ ботокс течілері, бұ мүчістағыстары хуақ оңырар, кихи тиритін арыча білі әдерсетер әмі ұғаллар. Әмі ұғаллары болланы, қаяндағыны бұ біраз кихи үрді көректәқ кихи оңырара сұқынан ірден әревіце, лицензиялақ болықта. Онта косметолог тен бұл, бұ крем де, крем, бітер ары, тиритін үлбейі, імерейі, тұпсары, бұл тұпсары болады де. Оның түгендерге күргіттер бұл құланын ашылар, хорағыр бұтолотоксин, бұтоксы ұғолатарға қайдақтаны кеге жиға баран кемері косметолог бұл жетігер деген дұғы қайдақты оңырар олары олық табылы бат болады. Тоғы жетаққа құтталақ түгендер өскен қалықтырын сөп, оны
Бу мандык сыйхана кихи онна өңөнү оңорачу ден бар буллади, өңөнүн туханачы, өңөнүн оңорачу. Бу ки сыйхана сокуна теринен биги бебит брапытын билектехпит онна өдюхтехпит. Өңөнүн туханачы кихи каяндагы браба өңөнү оңорачу кихиттегар элбех. Онан бу клиент всегда прав тилер. Ону клиент всегда прав тилер ит нучули хамис өткетелер. Оно оно то закон то голан этер. Оно нан анал закон ай бүттера то сурик бүттера закон о защите прав потребителей ден. Бу өнгөнөн туганачы ки нучули така потребитель болар хеп. Онан бири бейбит оно үйдөн турамыт. Бейбит бир апытын көмүскөндө бүтө тухнык бүтүн сөп хеп. Оно бу өнгөнө туганачы ки куттал кандай кутталар үз көхтөрүн сөп үйдөндө кухаган качестволар өңүн улан калын сөп. Митер бу кухаган качестволар ки битер эмсегалеһинен калын сөп. Же бири көрөрбү курдук үйдө түгөннөрү билеген реклама кылгас реклама кенттен каяндаган сихили кепсет якпит. Бийиктен кандадаган калбар ыйман салгы бийиги кере болуу арас күчүм ай түгөннөрүн ырдыякпыт. Күндүкөрөчүлөр бит, халгы кепсетебитсеп, ток кутталар бар блоктарын себеби бихи өңөнү ылар бытыгар. Кухан качтылар өңөнү ылан халык бүтүн септи, битер эмсегалеһин булан халын сеп белдетек. Ток дедекке, оттон бу укол турарын болактарына кихи этигер кирен, бу тымырыгар кирен сеп, ихен таксыен сеп, арас-арас түгеннер бар блоктарын сеп, нербетин тарыен дагыны хеп, ондук түгеннер баалар ден бихе ото билдерелер. Хиде истеки полу, онан бу мандык кутталлар түгенге түбеспи деп поллак кытына кеге кайда кыныктагы өңөрөн туханачы ди. Претензия хуру жокта. Претензия хурук тен буланы бу мандык түгенге түн мандык түбелте болла, мандык болгум. Оны претензия бар тугу ирдихпин сөбүй деңге хеп. Биги улараттарар бараптах бут. Бу сыйхан ор буттарын, сыйха эмтәбиттерин, сыйха тупсар буттарын же отон уларытын ди. Көннөрөн бериңге курдук. Аха чөлүгөр төһөрүң. Битер икис барап бут бу карчыны төңүннөрү ден болот ди. Карчыны төңүннөрүн отон бу оңорулуп сыйхан оңорулуп төңүнү отон кадарыгын аннар отон көндөрү хатылдар болот ди. Бу мандык ден сурук буту сурья бут. Сурук буту хурья буттар же каянда бияка бу договор уна чек надо. Отон каяндагыны болбатак. Тогодедакка договор уна чек ларгытын умнуман ден этекпин багарабын тогодедакка кандай багарар өңө бу тоохута ден туура документ бар болоктак. Тоо баарынан договор болгон сөп, бу распискада болгон сөп, приходный кассовый ордерди берчилер тоо баарынан. Арай мен косметологка келбитим, чекти бербет, договорду бербет түгөнөр мен түгөрө чоң түгүнөк деп. Ото баасы түгөн хурен берин жактайкат. Битер хоохтан хорожон хаячылар кутанаачылар бу договор бу суук чек бу суук олчо кайык бути кайда бир апытын көмүс күбүтү дечилер эрери бу сокомут барын бар болгон сокоңго хоруктаа чек кыт да хоох боллагана хим бир бир апытын көмүс кынар кыктаа кыттен атын жонунан тоохулатан битер суругунан бу телефонунан бир суруу суу бар болаачы ватсапка битерде аха ол курдук же претензия хурибудун кенеттен же жон хорогор беле претензияны улбаттар дечилер. Улбаттар бу лакасаналар мияка хуриюман эн дечилер баалдар. Ону полланытын почта ден бар. Де почтанын заказтан мут сургунан хуриян ка бейбит, офистан барам мут. Онна ол кенеттен эппет харда кэлбэтагына бейге суутка барар бараптақпыт. Суутка тиемет бу өңөнөн туханачыны сокон көмүскүр болан белдетек государственная пошлина төлөттөрбөт. Ото биле каз бидди жаны биги берет битигер государственный пошлина төлөйөн барын жерет боллак бутуна мандык жаларга биги искабе саявленен хурдубут документтун урдубут таганы ыдан ке бир кыктак бут оннук онан атын керен ардар күндү көрөчүлөр херектек болун ото билилек болун онна билетин нутчан ротугар бар өз кохона бар ди херектек кехине бел таңара харыстыр ди аниден багаанабын тер дебин Сен хачу хитинери болла, олус тухалак, атергидер бихетта бу бэбитигер туханар өңөлөр бүт барыта билен турган үрдүк качыстыбалак, биги эренер итагайар жомутуптан болуктак деген мен эмет успайм ханалакпын. Онтон билген биги бирибит сагалынта туярын хачу үдүгетен харбута бу огону күн сүрүн көрдүр бүт ие бастатан туран салгы богону иитериттен иитер хадаата садаачалагаттан сылаагаттан таханан өссөн кини бэтин төттүрү чөлүгөр түһөрөр эми колубракы халка бар. Хеп кыл хади
уратыме жарык тек қаду. Онан жабу түрәбіт ие, оғысырын күн көрдірбіт ие, қайдақ бәйетін әтін сиінін қанық ураты немалары туханан, сөптеуқ ағы ахан, чөлігер түйәрерін дейеға бүгін ураты эксперт кепсияға, маны ие болар жол ден туяры алас рубрикатығар. Бол қой. Ие болар күрджік ұлыған жол қазбейді жақтарға. Онтан боланы бұл оға көт күйті әджан кейгі жүк бәл тұпсан қалар, кергейер, араз гормон, оньон дәбі ісіскеттің ғырды ғыджар болаған дей. Онтан ол оның мараңын оғыр үшейдік бұл дүрөбеті үшей болар күрді оғын әнтерен қаяндаған. Қазбейді ие білер бұл ие үйті оға көмөті жайыты олыс үчігейін. О бүгінгер болан хембир ие ті білден тұран бәдеттен бәсір болады. Бәдеттен бәсір витаминлерін, бәдетін минералларын, туақмардың бәдеті оғытуғыр берер. Ол ғыджан кені бәдетін тас көріңгер кәретін үтерер түгенне ақ болыр. Оны бейі қайда бәдетін қарыстанықты ақпыты иелер, оны бейі қан хачу эксперт Сарғыланың Алексеева, доцент ЦВФУ, университет доцена, врач, неонтолог, бейхі бүйін сегілі кәпсияға бұл. Елер бұл оның марамыд бейхі бәйбет кәребетін қаддақ қарысты бұтте. Бұл оның қада бейхі оғыбытын хөпті өқтік бұл әмтіректі әқпеде, қаддақ туғы білі әқті әқпеде дентен сағылыққа. Тілем, оның тұқтан әттіға кейі жақтар беремінен болан барын. Олар ер тас көріңірінде, ұяғына бірінде. Жақтар үксен ұнтын көптанар. Бүреміне болан барам, мен ұлатын қалығын, қалуған болығын, таңыспырын бақпын. Ол есер ұла атары болбатақ, әтсен әме айылға бербетінен мұнық әбілілер болады деп өтті. Екі болдағына барыты айылға көрітінен, ия бір сыл балтара ғыл, оны ағатырғыр. Үксен алты егір. Ананан бұл кене түрәхіні әме әптіақтік ағарығыр, потому что бұлырға ғағалар дәтелдерінен кейі жақтар бұғамыт дейлер деп өтті. Түрірден бұл ғаңа ұлығы берергер, кейі қыры құрталға керен тақсыр. Жақтар кейі қолы бұра. Ол ең ұлық үкбірген жақтар түрірігі қолы бұра кейі әтан өйден білейін бе, специалист бұғытынан Өйбір кетан келдер бәппін, тойтырген кейімір жақтар үс келені, үс келеттен тағары ағары дағағаларға төтті, бесті келі бар болын өп, оны ғыстан тағарықты тәққаны күсін ады, энергиян ады. Ол үйін жақтар кейі оны мұнынар, беремінне әджен, онтон түрәм барам боланы, жа бұ орадиліне залтын де, түкіне түйігір, Тұтатыны білі оғылды? Әмейден барырды. Ол әмейді ғыджан баланы Қалуыра бастан малузева ден өт барар, онтан же уже зырелай молоко ден. Ие хөптөөк, сеппет өте оғығы Қалуыра олыс надалақ өт барар. Ол беремеға баланы калории ден ағылдыр. Хөпті, эти калории баланы 7-15, 7-11 ғаны бала үксін ие ағылғыттан барыр. Онта қалбыт, әте күрбе 5-30 бірге мұппалағаны тұқтан барыр. Бұл ол беремені әджан мұнне бұт. Иінәғі қаппастан барыр. Иінәғі қаппастан тақсыр. Ол ең балағаны әте беремені чөшілерге әтеметі қолыбыра керен ардарға. Бұл көп ағылысты құттанымын, ойдым, тұттым деңгіт. Дойдарген әте айылға берейді, әте бір көстейді болыр. Ана ғата ғыджанлар болағына мұны үкке көрінгі арқысалылар жақтарлар. Әдетші ғоғыс өттілері, отыттырғар, оны бейлері тұқтақ тип питания ден бар. Кемір гиперстениктен, мұны әтті ғоғыс, кемір ғырған, олық ғырған болыр. Оның көрілен, оны олса асқының, гормон қайдаға өнерінің, қолы бұра ағатан ағала атақтыра кемір олық субтуран барыр, олық қатан баралдыр. Ондықтыр бағалар. Елі жі олық әтін сені әбілден өссі беремінің болығыттаған өссі өссі әбілден өссі олық кейқынды бақ-баппын, олық стрессті түшілеріме бағалар қолы бұра.
Он оксину ти састах чучелерки болар. Витамин, микроэлемент, он макронутриенты, белки, жиры, углеводы, деньги. Эти не галакпанан, илахаджамман, мин тох пар сынный бомбартный овар берегаджамман, ангардас агалагам, мин эти тох пан хабам испят. Олиген витамин, микроэлементы, поливитамины обязательно ехтер, алтайгар, хеттайгар дери. Тойдерген ого. Тохтабулахо. Кунайя. Тойдерген алтай хеттайгар дери ого. А я гар не ре тюхе кирехтахет, ре юде юде кирехтахет. Эти айлхами берите. Тойдерген ахалыктан бихилар микроэлементы, витамины, биполагана. Он химир, он калории на хабачуче. Доктор Кихолобрахев. Он ген витамины обязательно рекомендации бы не тебе. То это ген усидет халан, алтегер дели доктор Лохматтага Дюхембер. Вот она об витамины так и дохтала вот эти деньги. Бин бейда туспа. Ага. Это мин били, мне рекламы и на урока. Вот она полбака. Просто обычно эти. Этин сильная реакция, этин коренду. Беременные болактарга, акушер-гинекологтар, витаминер баллагана, ксюн для беременных, он для лактации, для лактирующих женщин. Олиген баллагана, он иен хагалыр, джахтар, он хэтта игардир. Олиген баллагана, ксюн че санасол, пренатал, витрум, витаминеры, он хамы надо лах микроэлементы, йод, селен, железо, не курдук эссенциальные микроэлементы, где надо оттенер, олорин бартабаллер, витамины, жирорастворимые даже есть, и водорастворимые, где витамины баллер. Олин обязательно ехтах. Саргалана, он там был на бу МТРХДР ятеллер, где Аганис, Олох Пулана, и Китугуля Хахтахан, он нур, бен, он нур, ден, этеллер, где вот оно, Аган, Хан, Хан, Хамаран, оно, менеми, Агирта, Булла, Пуллади, Ханнек, Аска, Ордук, Болгом, Турухта, Бухахаригара, Ордухтар. И не было на мин, Олабрабаха Туртата, неделя грудного скармливания, день был бы, он был на Москва, Танин, специалисты Кальвиттера, Всемирная организация здравоохранения. Он эксперт на этом турдахпен. Бегет у нас витамины лехтахпты, хотя лехтахпты. Ну, бегет, бегет, гитинен, у нас вопрос турдахпты, он каким был она. Это эн народун хотя хан хаджбты, он как лехтахан день. Он это хаджахтар булати. Эт балык, белково-жировое питание день. Олиген, холобра. Бихи билин толкуй дурбутнан хауру дойду били толкуя бихи хакелер бихлах джен, ону витамин джен был, харазы фрукты овощи джен келер джен, да. Ага, и тенне баллагана олох билинги фрукты овощи бияқты тақан любой фрукты овощи атлахан көрін, онна яблоканы холоду микр бахан көр атчуын хорюны. Бахан баран урон көрігін, но харарбат ады. Харарбат. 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 Хар Я не раз дойду, тюгар канда тох пола тора, бихи королор лучше. Не когда хочу бихи фруктовые все в основном китайцы келер. Да, ала просто химия, обработка, вагон хеллер. Не говорю, мы какие лох уже хенда вагон бак полар. Оли хен интен хол тагра мин оба пруха тора, потом хайда бихи хтах пта идет. Хэпте, но эне бүгэн хайда хаба то идон нука хтах. Он нука бит. А что он хамили фруктага, амардас огрота хенан бүгэн кем нюль хуй бекке. Же бихи саргалана линкер сети битен реклама кентен салгах бут билен тронти. Тема бы толу синтрехине он на кен, он нам бегинин вирге болу. Керек истилене бери халганар, бүгін ие болар жол ден бери бит,
рубрика вытыгар врач неонтолог Саркалан Алексей Волжителлор бейбу иелер огобутун эмтере хеджамат хадах кере болар бутун оно дорогутун харстыр бутун ырталар бут оно бу кепсетивитер тоголан эсе этияпин багарабын бу сахайригер олорор иелер жахталар хаяндаганы огону эмтере битигер бейбит аспытын ыкты баккабыт бу экке балыкка бу төрүт өбүгелер бит ахалыктарын каяндаганы куруу күнээи быстыбакка хийхи жактаапыт онун хаати үлхүйбекке атын аска от маска же биле этелергер дылы саха оту хиебеттиилергер дылы даа нукками үлхүйер хатаммат тен өдөтүбүттүбүт да ону бул салгы Саргылана ого эмтерехе жаммыт бу ахалык бытыгер дий каяндаганы биле диетаны ирдииллер дийкүсе бли төрөм баранган олаалы хебеккин маны хебеккин диян качактан кехеллер жону энтохти ханыгыны тенне баланы мен бу үлөлерим тухары кетен көрүнө литератураны агын барын ханадык буны обычно теориядан практика баратыбын хетте теория көрөбүн агабын онтун улан маны киллерин көрөбүн оно токуйдан көрөбүн айылга маны хатанар дубокту ди барын айылга тиредде хаты анан баланы көрдөк буны Брас кияха холобра, она ияга биетигер даже. Бастыки икки неделях не холобра, оготун билбет. Тосо ястата кини, ого кини не наоборот ихиттен юретте, хэпте. Эн тахаттан кини ханда тюреттер кэган хо. Тон бүлі тебеле нерейн, хайырын, чё бұл сутка тугар тухарық кини ханда ханчарынары биляган. Ата кайда кини майгылағын холобра. Наха чудык эмер олар баалар, 5 минуте, 10 минуте эмен баран тотаал ихтарын хэп. Или олог русты чаха чахатын эм ихтарын хэп. Онын баланы этинне тухайан аттықпынам. Икки неделя ине были роддомы хатар береметигер, онна балыхага да кирен халықтарын хэп. Ол беремега ине оғотын билихтэх. Ине была постная диета ди. Ага, эти газ оңырор, холобра убатар ахлыктары атчата хатыр. Холобра это фрукты, овощи, соки. Олин роддомы эти фрукты не лакын лаваттар, ди төрәдүн кеттары. Ага, эти итенник икки неделе устады. Онтан дальше уже кини ахалыгын эбен ехтэх. Ага, и тухолобра бу төрдүлергер аллергиеген хоқпаллағына, кинлер уже ну, полноценно уже агын хэп. Потихонечку холобра киллерен, киллерен күнәе. Бир ханга продуктаны холобра ике күнгә киллерер. Аны белейн әйтесе, интернет хайдан боллағанын инстаграмға әлбәқ бағайы раздой дуга бар бұт сақа кіргіттара балалар. Ие болуанылар олар белейн, онна тәме кәпсейлер дебу. Төрі әтім, ха төрі әпін күттем еха кофе алылар. Онна қадары диеті енден олық ханна дағаны тұтыс баттары беттенлер. Наға соғу еңлар алай? Онлық болуан сөп, болар, оны бияға бұ Бағар арсиялар бұттан болады. Қантан, тоқтан төрділәк бұ ситуация болды ден білерге қолы бұра ете нағанады, ете диета ден әп, бұрастарға қособен көді. Но инеға мен ады, потому что болғам тоқтан өрджі бұтын әме білбәп болам де. Основном үсейдер үгірдер оғы дисбактериоз ден бар, физиологически дисбактериоз, колики. Де оны ұтаған ағаланыр де, ұтыр, оғы оны бұланы білі мама көрді оны оғы тұр-тұр топпат тебі көрді. Күшілері ұндыққа кетуелдер. Білі қамытыр. Абынан алар бәйелер еген де. Дүнкаға дұхытыр бұғылақ білі тұқтен. Құттал атчықтығым де. Бәйім атчықтығым, оғам атчықтығы. Вообще постоянно жақтарға бізәліне запас бар болықты. Әркені бол бата қайды тұғыры. Жақтарға де бар, хаппас тұғыры, бүлігін ағыр хасын, ағыр халықтың бар. Әр сипатын де. Онын тұқырдан көрді қолы бұра, оғы мәтшіптір ден, тентен тұқырдан, әмтер-дәмтер, оны үйтім кейбеттен антұрыққа дейін келелдер. Онтың бүтін қалалар біле. Семейс келерелдер үш часы тұйыр, наға үйерелдер, көтерелдер, оны ақазы өте үйтім кейбеттен. На самом деле, эти колики, это физиологическое состояние. Ол бұланың бар болуқта ғай бір? Бар болуқта ғай болар. Мен білей қалы бір консультант бұл ғұрдынам ғыджабын жерлерігер көрібін. Балғаға да ғыджан консультация беребін. Оның көрдік бұна, это нормальный явление, не надо бояться этого. Ағар әте барты әтенге болан ағар. Оны бұл кәлінге ғыларғы бұланың оғыны әмейінен әмтетер ұлаған ғырдатар үлі әлбәт әді. Бәтті ұрыт болған үксе олық бұтылқанын әрі білі, туары арас, смес, искусственнайының хаталарын ға тарған хаджы бұт әді. Оның білейін қолуыр бұл бізігі
экраны көстеді тұры. Аға, раз білілі, бұдақталар, моделлер, бары сүрдеген күбістіваққа бұтын әмтерін ұлаттырды өттенлер, кәпсейлерін ға чүге. Онды мен бері тіқім барым. Сырғылан әте, хұрығыр мен қолы бірақ астағым жөгелері мен өтен тұралылар, бұғымын әмтері қырыттақпына мен үйпіттен әлергиялыр ден, бірастыр күстерінен мен әмтерден тоқтот дейділер, ол бар дейді сағаланына, оның қоламаны болуген. Етендік түген тоғы өз Я бы это крахаджани дети ставят полон. Мне было наследственности, предрасположенность к аллергии. Эти бериллер, ханынан, генетически бериллер. Олегин была, эти тюганья, эти в большей степени именно из-за этого диета ориентированы. Антон икки неделя бегите диеты веребит. Ол диеты не рекомендую дуган, антон оған билеған жақысты иктерін хақтырын, қайда құтуярын, жөндік ағыр оғыду, ағабат оғыду, антон деп, потихонечку күнәе кірі продукторы келерін еқтәкене. Ол онды кінен кіне аллергиятын точно тұтан ұлын хөп. Маны себетті де, оны бұл реакция барды де. Аны бұл түгенге болдағаны, ол аллергият өттіңтін ұлан көрдеқі, бұл бар аллергиялақ жақтар қолы бір, ене бейді білер болла бұл именно аға тұлқ аллергиялыр. Оны білген аллергиян наға тарқамы тұры хөпті. Ол ең бала жөн күсілері білер, бұл қығыл продукта, цитрусовай, қайыбын. Кіне молочный смеске көстіңіні, үсі бұған берген берір. Тоға етерген бастықы бұл пішевай аллергиеден болыр. Бастықы реакция бұл әппет... Иммунный ответ кештерден үшілер? На белок коровия молока. В основном антон бары смеске әджір олар кенері. Бұл ине кені баланы үксін бұл ағалық Қанды көрі ол аллергиялы продуктатығыр оға реакциялыр. Оны не ұжылы бұл мама пока ограничығынан то тоқтотан. Пока бременні тоқтотар бұл кишечнігі хайды, ұлаты. Отчоғына бұл кенім ағалығы ұлаты түстіғаны келдерет. Хәтті. Аны болағына семейске олық көрін бәлілері че индивидуалыны беремет случай болуын сөп. Үксін мен ханыр бұны. Қолы бұры мама диета алыр ұқты. Маны ине болағына оғы тұхығыр ден ориентир. Итіне меде қайдақ бейті түрі үрітті неме тұтылықтақ. Бейті түрі әбі жақтар бейтін интересен олық үшімләйден тұрын, баттатан тұрын оғы тұхығыр ден. Аға, құлбыры, наға жүй кемпес яқпен бағарамын, әтті. Росты яқпен бағарамын, но оғы тұхығыр тұттынан хеб әппен. Итіне болағына оперативный терапевт тоже была материнский сын, который так бутанок барер хепте. А нам то не метод лукта. Он то не метод. Это химпир была, нен гурхай ханагар бухдер была. Диханы была. Тине лок туспа тапсети барен хеп. Чеки мере мин сухе дин дяхтерен хеп брастерен холобра бу. Химпир раз раз. Ага, кисе это сечение ден холобра медицинские ретютны коровити, а психологи тютны лок бухарбак. Дигнен тине была вообще. Олық дерін... Олықтан кәлбетім арай олақ хөпінде бүкір болан қалар болады. Оның мейін болағына беременніске қалан қалар. Бұл перехода нету. Беременність, потому что состояние беременності, если вы испытывали, қолар біляға текіртік бұтан ғұстық толқы дүгін, аргын алан ғынчағын, бартыр үрдөвер болағын. Ол болағына, ол тұрықтан болағына аны бұл... Құхылға деңе, бұл оғы тұхығыр деңе ән көхіқ дәқын. Оны именно бұл ұғыстан тағарыр екіс период түрегін. Нұхал ұқанар олды, сқыватқа оны бұл период, второй период родов деп. Сырғылана, сөбеге бұл тема өтіттан біле кері болу бұғыр де, кәттен не қарытша. Бұл біле... Ихті бәбәйім түрітін бұл әмтер әжір болағам де. Бұл қамма дақпынан, ғылай дақпынан, тұқтан өбіт қомой дақпынан, жай асқы түхіне әмінсі. Атайын бір елер оны кәме бар болыға жып. Оны жылда келеп бі қотын мұтынды мұтынды ғыр ағалық болы тағары-тағары мұтынды мұтынды болы бұл, оның түнде тұттынық дақпын өдейбін білден тұран сөп. Оны боланын бұл елер болы қаддақы ғықтақтыры бейді бұл төтті ғықтақтырды, бесті ғықтақтырды, өбетір түйін қолы бұры оғын дәбі әмтерен-терен баран әне еместен қалар, оны түйін барамын әме ағықпын бағарамын, ол әпкігіні бұл сұйығыны бұл дүйін. Әке болағына әме физиологиядан болыр, әпті ән көрдір болағына ғықтақын болыр. Әке бігі бұтшына кейі қолы түйінші 500 килокалорий сұтқаға. Әр кейі кетігінші көйіске, құтандық өлі әдір кейі кетігінші көйіске килокалорий ғықтақ. Оның толқыдан көрдіға, әр кейі көрді ғықтақыны.
Ого, хырын курдук, алар үстү час болбол порционна агыктак. Той терген бу эмтердит, бун көнүс чаганын уже ие үтүгөр таксар. Туруктанар. Алта чаганын ие уже бу каңгыр жер, аңынан үткөр таккар. Онун эн кайдактаны не ограничкандыгына, аны буларны начуймандык дух бар исследованиялар баллар хетте. Бу чөйдүк агыр жер дактар туга үйтін составы, аны болланы күрітік атчықты хеджер түйсе, үйтін составы, оны олық атчықтавы түйсе кен. Естествен, олық атчықтавы түйсе кен, жақтар кені бұл туға белки жыру углеводы. Питательный үшіздерден бәк болған. Күтчан қалыр, намта қалыр. Олығын ағылығы ағықтақ жақтар, олық тұқта граничинеті оқ, аны болла маңына бірет әқпен бағырамын. Ағатан бітті де бұл Алтай это уже туга фигура та тендан барен турука кирер. Просто кини бастан билибет улган хеб, тен тоса это уже замечаден хеб. Бу ага ирани хербин ирани. Он тен Аллах битер дагана бу ага яхо йигер кини улган хал. Чобулар. Чо урку. Сахарлы оно эмнерели. Икини буллана мен бу эмекетен урут балах бир састин Аллах. Әтеретім, әп, лейін баланы кәтен көрін, оғы психологиетін үйретен мін, көрі кәтен көрін мін, жақталылар, бағаралыларын кәтен көрін мін, алттара үкке хасам үші. Жә, сарғыланы кәпсеті бейт олоқ береме бейт, наға түргенік бүтін қалла, ең кітары кәпсеті олар оқ бұдың маны күні дәбі, кәрі яқ бітсу атының бүйін кәліні жұтабы, кәрі сүрақтан мақтаныққа, әйіға мақталлақ, иелері, дұрубай кірічанлары бағара бұд, оннатты бүлден тұрын бейге бүгінгі фир бұдыттан күнді көрі әчілер бейт, әйге туғамы, үчігейі туғамы күт болу дейін әрені қалла бұд. Аныңыз дәбірілерге бейгені бұл қойыр болу.